បាទសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី10មជ្ឈមណ្ឌលគរសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយនៅក្នុងបាយចម្ពោះទី4បន្ទយើងមេរៀនទី1បាទចម្ពោះទី4យើងនិយាយពីធនធានមាននៅក្នុងប្លង់បាទនិយាយពីធនធានមានបាទហើយឥឡូវលោកគ្រូលើកយកមេរៀនទី1គឺកូអឺឌីណេនៃចំណុចបាទកូអឺឌីណេនៃចំណុចហ្នឹងអាចចំណុចនៅលើបន្ទាត់និងចំណុចនៅក្នុងប្លង់អញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺយើងបង្ហាញទាំង2តែម្ដងគឺទាំងនៅលើបន្ទាត់ហើយនិងនៅក្នុងប្លង់ បានចាស់ឡើយយើងចាប់ដើមមុននឹងចាប់ដើមមេរៀននេះគឺយើងមកវត្ថុបំណងមួយចំនួននៃមេរៀនបាទអញ្ចឹងក្រោយពីចប់មេរៀនតង់ចំណុចនេះឬក៏ក្នុងវីដេអូនេះបាទបងប្អូនអាចកំណត់កូដនៃចំណុចនៅលើបន្ទាត់ចំនួន8បាទយើងសិក្សាបន្ទាត់ចំនួន8ទី2ចំណុចចម្ងាយពីចំណុចនៅលើបន្ទាត់ចំនួន8បាទអញ្ចឹងយើងអាចគណនាចម្ងាយពីចំណុចមួយទៅចំណុចមួយនៅលើបន្ទាត់នៃចំនួន8 បាទទី3បាទកំណត់ចំណុចចែកក្នុងនិងចែកក្រៅបាទអញ្ចឹងចំណុចចែកក្នុងយ៉ាងម៉េចចែកក្រៅយ៉ាងម៉េចបាទចាស់ឥឡូវយើងមើលខ្លឹមសាររៀនទី1បន្តយើងគឺក៏អនឡេនៃចំណុចនៅលើប្លង់បាទអញ្ចឹងចំណុចទី1ដែលយើងត្រូវលើកយកមកសិក្សាក្នុងនេះគឺបាទមួយចុចមួយតេតតងក៏អនឡេនៃចំណុចនៅលើបន្ទាត់អញ្ចឹងមុននឹងដល់ខ្លឹមសារបាទចំណុចនៅក្នុងប្លង់ បាទបងប្អូនត្រូវយកច្បាស់ថាចំណុចនៅលើបន្ទាត់វាយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងយើងបាទចំណុចកនេះគឺយើងនិយាយបន្ទាត់ចំនួន8មិនទៅបន្ទាត់ចំនួន8នៅក្នុងថ្នាក់បាទទី10ទី11មកក្រោមគឺយើងសិក្សានៅលើបន្ទាត់ចំនួន8ប៉ុន្តែនៅពេលដល់ថ្នាក់ទី12បាទគឺយើងសិក្សាទៅលើបាទប្លង់បាទយើងនិយាយពីប្លង់ចំនួនកំ្លិចបាទបន្ទាត់ចំនួនកំ្លិចគឺអត់ដែលមានទេបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងទៅដល់ចំណុច បាទទូទៅបាទឥឡូវលោកគ្រូឲ្យបន្ទាត់មួយបាទបន្ទាត់ហ្នឹងគឺយើងដៅចំណុចអូឬក៏ចំណុចសូនជាទូទៅគេកំណត់យកចំណុចសូនឬក៏អូហ្នឹងគឺជាចំណុចកណ្ដាលសូនជាចំណុចកណ្ដាលហើយចំណុចសូនគឺចានដាក់ដោយបាទចំណុចអូបាទក្នុងករណីដែលអឹមបាទមានន័យថាអាប់ចំណុចអឹមវិជ្ជមានគឺគេដាក់នៅខាងស្ដាំដាំសូនបាទអឹមអវិជ្ជមានគឺគេដាក់នៅខាង ឆ្វេងសូនវាអាស្រ័យទៅលើថាតើអាប់ស៊ីសបន្ទវាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងចំណុចអឹមភ្ជាប់ដោយអិចហ្នឹងគេហៅចំណុចអឹមមានអាប់ស៊ីសអិចអញ្ចឹងទីតាំងបន្ទវាអាស្រ័យទៅលើ x វិជ្ជមាននៅខាងស្ដាំសូនអិចអវិជ្ជមាននៅខាងបាទឆ្វេងសូនបាទអញ្ចឹងខ្លែងនេះគឺគ្រប់ចំណុចអឹមនៃបន្ទាត់ចំនួន8 x បាទបន្ទាត់ចំនួន8 មានន័យថាបន្ទាត់ហ្នឹងគេតាងឲ្យចំណុច x រត់នៅលើហ្នឹងបាទចំនួន8 x មួយដែលជាអាប់ស៊ីស នៃចំណុចអឹមបាទគេកំណត់សរសេរដោយមានន័យថាចំណុចអឹមដែលភ្ជាប់ដោយអិចហ្នឹងគឺអាប់ស៊ីសនៃចំណុចអឹមបាទអិចធំជាងសូនបាទចំណុចអឹមខិតថិតនៅខាងស្ដាំដាំដូចសូនបាទអិចទៅជាងសូនចំណុចអឹមស្ថិតនៅខាងឆ្វេងលេខសូនហើយបើអិចស្មើសូនចំណុចអឹមស្ថិតនៅត្រង់សូនតែម្ដងបាទអញ្ចឹងក្នុងករណីដែលចំណុចអិចវិជ្ជមានគឺនៅខាងនេះ បាទចាប់ពីធំជាងសូនទៅដល់ពេលអិចវិជ្ជមានទៅជាងសូនទៅនៅពេលដែលអិចស្មើសូនគឺវានៅត្រង់ហ្នឹងតែម្ដងបាទអញ្ចឹងក្រុមសារត្រង់ចំណុចនេះគឺខណៈចង់បង្ហាញពីទីតាំងរបស់ចំណុចនៅលើបន្ទាត់បាទឥឡូវយើងទៅដល់ចំណុចមួយទៀតបាទយើងមានឧទាហរណ៍ចូលដៅចំណុច a3 m 14 មានន័យថា a មានអាប់ស៊ីស3 m មានអាប់ស៊ីស10 4 ហើយនិង o នោះមានអាប់ស៊ីស0 បាទគេឲ្យដាស់វានៅលើបន្ទាត់ចំនួន8បាទអញ្ចឹងយើងមានបន្ទាត់មួយបាទបន្ទាត់នេះគឺបន្ទាត់ចំនួន8បាទអញ្ចឹងយើងសន្មត់ថាបាទនេះចំណុច o នៅត្រង់នេះបាទអញ្ចឹងយើងបានគេបាទចំណុច o ដោយសារបាទចំណុច a មានអាប់ស៊ីសវិជ្ជមានអញ្ចឹងយើងរាប់មក 1 2 3 បាទវាមានអាប់ស៊ីស3អញ្ចឹងរាប់ចេញពីសូនមក3ណាតទៅ4 1 2 3 4 បាទវាជាមនេះបាទ4អញ្ចឹងការដៅបាទចំណុចនៅលើបន្ទាត់ចំនួន8គឺមានតែប៉ុណ្ណឹងបាទឥឡូវយើងទៅដល់ចំណុចខចម្ងាយរវាងពីចំណុចបាទពីចំណុចនេះមិនមែនពីចំណុចនៅក្នុងបាទប្លង់ទេគឺពីចំណុចនៅលើបន្ទាត់មានន័យថាពីចំណុចអឹមអូពីអូទៅអារឬក៏ពីអាមកអឹមក៏បានបាទ អញ្ចឹងឥឡូវជាទូទៅឧទាហរណ៍គេមានចម្ងាយរវាងពីចំណុចអមានអាប់ស៊ីសអហើយនិងបមានអាប់ស៊ីសបគេកំណត់សរសេរដោយបាទអញ្ចឹង ab ដោយសារសរសេរតម្លៃដាច់ខាតអញ្ចឹងបងចង់រកចម្ងាយ ab គឺយក b ដល់ a ក៏បានយក a ដល់ b ក៏បាន
bạn chẳng có tiết thay chùm lịch á ní chùm lịch bề bốn ai rô chùm ngài bằng viết tam vị thi năng bạn đọc mình ở tiết hò mũi đồng bài bị chạy hay chịu tiết hò không cả đọc sài lòng hát bà kê oi bay chùm lịch á mình áp dị đọc 4 bề đọc phí hay nâng xe pram bà nó lơ bằng tọt chùm lịch bật có bà đau chùm lịch á bề hay nâng xe bà có cư dân thua tam vị thi hò này nữa khó cầm nọt chùm ngài a o a b hay nâng b c bà khó cứ dân ra rụt mốn bà khám xa mình thăm mây để dân bà tập bằng hàng đi bạn chá lỡ dân chạp đàm thằng ọc ní bà đau chùm lệch A, B hay nâng C bà chùm lệch nít xa nằm thay chùm lệch O bà ảnh chấn đôi sao bị chùm miền hay prám C dân đau C môn á mùi, bí, bấy, bún, prám bà bà tổng mốc B đọc bì, bì cư mà đi nữa. Bà đọc bì ấy ta đọc mũi đọc pì và đọc pì á đọc mã đọc buồn đọc mũi đọc pì đọc bấy đọc buồn bạn có tâm mơ khó công nọt chùm ngài a o bà bị a mà o ở đâu dân xa hò mơ mùi ní bị a mơ mùi pì bấy buồn bà bị a mà o cứ buồn ai cả tà ná tam rụt môn bình dân cứ a o bà xôn đọc đọc buồn chẳng biết mà buồn ai cả tà vô vàng bà đọc pê a bê dân xa mà mán a bê a bê dương bà nít a bê dương đọc pí đọi đọc buồn à lâu cứ a bê mà pí ọt bồn rộm á một bà lọc bà pí bà lọc bà chẳng a bê dương cứ pí ai kia ta bà quài bà bà tỏ mốc bê xê bồn mờ ná dương cùng toàn kẹt ní dương xạ rộp xanh mốc tao bê mà màn bà mùi pí bấy bốn prám bồn mùi bồn bờ chấm mốc bồn bờ lọt ná bạn cứ pram đọi đọc pì chẳng cứ bùng bật lại cho ta provide bạn chẳng ní cầm chấm ngay được viên pì chấm lệnh nó lơ bật toát cứ dân ăn qua tam rụp một mình dân tập bản năng nữa to mà tiết cứ tiện tôn chấm lệnh chạy nóng hay nâng chạy cào bà chấm bố chấm lệnh cô ní cứ lưu cù lược dục chấm lệnh chạy nóng bà cái áo chấm lệnh phê nó lơ mình toàn à bế bà chấm lệnh phê tiêm toàn lẹ khăn bà a p bà chụp p p b anh đang tam bất a p l p b rứ co smart nâng ấm l an rứ co bốn ai sẽ thay a p l ấm nè bà a p l p b smart nâng ấm l an rứ co dương ai sẽ thay a p l ấm bà p b l an các bạn được nhìn nè bạn chẳng dương so là một thà bình đẳng âm thùng dương số anh thùng dương số nút bà cái thay chùm lệch p chia chùm lệch chạy nên quạt a b khăng khăng tam phò thiệp bàn chân cứ khăng lời ní cứ chia từ tàu khăng tàu ní cứ chia từ sấy bót bài từ sấy bót cái tha bà á bài chùm lệch á miền áp sĩ á chùm lệch b miền áp sĩ b chia pi chùm lệch bà chùm lệch p x chạy chọn quạt a b khăng khăng tam phò thiệp âm ấn nút cái bàn x mà nâng âm b bột ăn á bà lợi âm bột ăn bài chùm bôi chùm lệch ní cứ lực khu ở bàn đạt âm hạt được thì hò tế bà cứ lực cũ bà sai vô thứ sẽ bật ứng chia lùm hạt tạm đòn chẳng có tia ho bà a nâng b chỉ bị chậm lại bà cứ đối thứ sẽ bật tạm đòn đấy bà chẳng dừng cú móc nông cạn này ní cứ lực khi vô a tôi chừng b hơi x nó chở lọt đây xa bà p chạy nóng mini thả p thành nó không lọt a b chẳng x thật thông chuyện a tôi chuyện b tạm đẹp khăn để dừng ao nữa của vị chạy khăng nóng a b bạn dân dân của mình toàn mất đi và toàn dân chân lực á hay nặng bề chân a miền áp sĩ á bề áp sĩ bề đại cổ lạc hành á tôi diễn bề bà bà toàn mất chân lực bề bà bề nó thần nắng bà đại trai tam phát thiệp bà cứ bề á bề bề mà ấy kế bà bề bề mà ảnh bà bề á mà ảnh âm bạn dân dân bà nặng hỏi cứ bọn ai kẹt nè bà vài bà ngày bị a tập p a p cứ a kề bà x đọt p mình đi thả trong đọt cô rồi nè tập p p b bà b đó bà x bạn chẳng tam bà chỉ tu tu bình dưỡng cứ dân bà này kế a p chạy bà chạy p p b mà nâng ấm chạy p ảnh anh ấy cứ dân vô tu tu bình dưỡng vô một trà bạn chẳng dân cho nốt tam nâng mất a p là p b mà âm lực anh chẳng dùng bàn x đỏ A L B đỏ x bà tam lẽ nặng mà phò con cái hào phò con tùm chùm tôi trong tùm chùm á chẳng bốn ai cho xe thả x đỏ A cả ta ấn hai nâng B đỏ x cả ta âm
bà bốn con liệt máu cư dân bàn ăn ếch à ăn bê ấm ếch ấm bà tòa móc con phê chú nạc ếch tông một đông bà lô cụ ai ta sẽ ấm ếch bột ăn ếch bà bê ấm bột à ăn bà dân tiền ếch chư kịp tá ếch kịp tá ấm bột ăn rư cơ ăn bột ấm bê ấm bột nâng à ăn bà dân tiền hộ ếch máu bà ếch dân cư bập bàn năng bà chẳng khăn ông cạn này đài bà bê miền áp sĩ ếch chạy á miền áp sĩ A B ở áp sĩ B bà khăn khăn ông tam phao thiệp âm ăn nốt cứ có ở này trong lịch P bình dưỡng cứ tiêm toàn phần năng đó bà cứ x mang bề ấm bộ à ăn lớ ấm bộ ăn bà chân trong lịch chạy khăn ông sao mà thay chọc phần năng đó là lâu dưỡng từ đó trong lịch mùi tiết cứ trong lịch chạy cao bà chân cái thay chỉ tư tố bà cái ao trong lịch cuối nô lơ bình toàn à bình lại à bế bà trong lịch cuối tiêm toàn lẹ khánh a cối xem anh cối ấm a cối chích bị cối ấm bà ấm chích bị ăn bà cái ai sẽ tùm rồng nít mặt bán giải rốt sẽ điên cho mùi nâng chạy khăn ông khăn tay bà có đơn này bằng vía bà tùy khỉa nè anh ấy cứ miền sinh nhạc đỏ bà chẳng cứ khăn ông cạn này ấm khó bị ăn lại ní ấm hay ăn ấm ai mà khăn ní hay bị bùa tám bà tư sẽ bọt ní bà sân ấm hay ăn mà khăn ní cứ bị xôn bà bà chẳng tư sẽ bọt kết thả bà á miền áp sĩ á bê áp sĩ bê chích bị chùm nói bà ba chấm nói coi x chạy ông cọt ab khăn cào tam phao thiếp nốt cái bàn x mà phần năng bà đối chấm nói cô đái cứ bà dừng ăn miên ăn miên này kế ăn miên làm hạt chỉ lệ thế cứ lực hủy vô làm hạt chia từ sĩ bọt tam đòn đó bà chẳng á miên áp sĩ á b áp sĩ b chỉ pi chấm nói hơi coi x chạy ông cọt ab khăn cào anh ấy chạy khăn cào nó tam phao thiếp ấm ăn bà nó kịp bàn ếch bà có ơn chá mắc khó khăn nền tích ảnh sinh nhạc đỏ bà ở sau cứ đưa thực nế nè bà nằm nọc sẵn ra chẳng năng cạn này ní cứ nhầm dụ ấm thông chừng ấn à tôi chừng bế hơi nâng lẹ khăn bằng vía cứ á tôi chừng bế tôi chừng ếch bà bà chẳng dừng cụ mắc ảnh à bế bà á à, tôi chừng bế nè nhìn chẳng bế nó khẳng sẵn nam ai bà vì tôi chừng ếch chẳng ếch hết tên nó khẳng sẵn nam tiền ní ăn đây là ăn dưỡng tôi chừng ẩm bà ní ẩm bà chân dưỡng bà lại khăn bà năng nè ấm thông chừng ăn mình này thập vài vì ní mó cứ thông chừng nè ăn bà a tôi chừng bề a nó khăn chuế bề bà đọc bề a bề nó khăn chuế ịch bà thì sao vì tôi chừng ịch nè bà chân lại khăn được khi này cứ a cối mà năng ịch đỏ a bà b cùi bế mà nâng ếch đỏ đọc bề bàn chân dương tam phao thì bình dưỡng tam chỉ tư tố cái dương bàn này kế à cùi chỉ pí và à cùi chỉ pí kế và cùi bế mà nâng ấm chỉ pí ăn và chúng ai sẽ tham phao thì và toàn mốc ôn vô còn để chân nút và tam một chung được bốn và mình chung vào nước phao con thu chống bằng thu một chúng bạn chẳng ấn cái tay ít đỏ á hay nâng ấm cái tay ít đỏ bề bà con con và lấy tiền bà ạ thể ít mà đồng cho cái ta bạn chẳng nhưng bạn ít cái tay âm đỏ ấn bề ấm đỏ a ấn tiền rồi ít mất ít bình dưỡng cứ bề ấm đỏ a ấn chai ơi ấm đỏ ấn bạn chẳng này cứ vì đôi những ca sài bà tự sự bọt bình dương chẳng hay trong phố can bọt chỉ lấy cứ bọn khẳng định chạm mấy kê chạm ấm ảnh hay nâng à bề tóc cứ dân ai chụm được khơi phim tầm toàn á bà chẳng muốn bị chọc mê riêng bà dân ngày nít lúc cô miền đồng hạt bì ở bọn đọc sài đó thì mối tệ tôn cả đau chụm nói hay kẹt đi chụm ngay được viên phí chụm nói lợi bất toàn thì bí cứ bà tạm bà phò thiệt bà khẳng khăn ống hay nâng khẳng kào đó bà mình đi thay chạy khăn nóng nên còn ạ bê hay chạy khăn nóng còn ạ bê chạy khăn nóng tam phao thiệp bày bí và chạy khăn nóng tam phao thiệp mùi buồn bà chẳng ốc con chung buộc ca bà ốc con chung buộc ca tốt nào bị ổn này bà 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 mình chung ngon khăn mạnh ấy đã tổ mùi bị ổn ấy bà khăn mạnh nó khăn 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 linh bị ổn này bà